kiban. Nyoe jakrong. Nampak keureutah na riuk. Ha, kiban breueh. Ha, nyan beutôi. Ha, gaya sungai nyoe, nyoe sungai. Nyang geupeutreun nyoe. Beuna ureueng mati. Yes, yes. Insya Allah. Kami melihat langkah ni. Yes. Assalamualaikum. Warahmatullahi. Tempat na ruki bacut dalam kubur. Ha, bak jaroe, bak jaroe minyak ayam tu. Nyampan. Nyampan, bro. Ata akan teumalam, tak akan lepas. Ha, cok ilèe, cok ilèe ka puwoe keunoe kan. Nyang leubeh nteuk tapuwoe pasal. Na meukat di keudè ata bubena. Meuhana meukat ata bubena. Meucok lam gudang tu. Ada zat tu belum. Bujai. Padum boh sak na belum bujai ya. Runtuh dia. Tahu. Berarti anak piala tu. Aku dong helong malah. Wajah anak piala. Kadang kubin tu orang ada tu. Nah, yang wajah nak ambil. Amplop ada? Ya, bohong tu. Ya. Ya. Neuboh ilèe saboh amplop beutôi nyoe. Antara malam, pakai meuklin. Nah, boh sampai untuk amplop dan meuklin. Teukeudi po barang kapu, mana sama lah. Teukeudi ni berat po barang kapu, tak tahu. Dia, kat tangan ni pokoknya beraman tu. Gel tak? Ka tapi izin. Salam ni. Nyang pat. Ya. Nyang pat je terung, ada nak kubah sayang, kalau kubah kalau nak. Ha, dia bukan susah-susah. Nah, boleh. Ha, sila empat ni. Ha. Ya, kan? Kan dia buat dia ada apa ke mak tu? Hai, ni dia mak tu. Oh, bro, dah tanya tu. Ka beureh ureueng nyan, Bujai? Ureueng nyan ka beureh? Meunan peugah haba nyan dari tu. Ha, nyan dia kena. Ayo, nak. Mengucap terima kasih kepada ureueng nyoe kan. Ni Nyan ka beres, sira dua. Ha, tadong putui nyan. Peue hai beutôi lé ureueng. Nyang hai beutôi ukeue bak ibi lé. Ha, saban tanyoe pih hana tapaké ngon ureueng. Alhamdulillah. Cuba ada berapa? Mantong kira, mantong kira udép. Hai na ureueng tahu, kira udép. Nyang ureueng ada tahu, ada tahu, ada tahu, tinggai. Mak yo. Ha. Tenang. Komandan. Ureueng nyan lagi, habis apa tu ingat nyan? Leh, ya, leh. Ha? Ureueng nyan lagi. Salam. Nan tadi kan? No. Kau kena ada keadaan. Kau kena lagu orang yang kena beli. Oh, nyang bak HP ni. Oh, na kayaknya bak HP lagi ni. Nyang na kari. Tiga kalan ni. Yang biasa ke kok satu bayang lagi. Yang geukheun lagu Bèk Panik. Kenapa geukheun lagu? Pandai. Ibai beureuet, ibai beureuet, no? Nyang keu lagi, keu lagu nyang ibai beureuet. Hai, Bèk Panik juga. Ya, meunyo tapeureulee droe, keudroe nanti ke. Nyan ramé-ramé jamai, hanya lagi lé. Mana? Iya, suka. Kah baca Fatihah, kah nyang geukheun Bèk Panik. Iya, baca Fatihah. Hanya ke kan? Ni hana ijin ke mana tu? Ijin na tugaih lé yue kheun Fatihah, Qul hu, Qul Rabbin Nas, Qul A'udzu Birabbil Falaq. Kalau apa? Ni ajian nya baru jeuet kheun, ni hana beuna. Jadi, karena gampông ka. Nyang bahwa gampông hana keukuatan. Awai-awai. Nyang rutin ata dalam pemukiman nyang menjadi maulidnya tak hana ternyata. Meunyoe pasti megang puasa, megang maulid, megang Mak kemana? Na lôn hidayah. Droen hon ka na tu. Kalau mani jawab. Nyoe bantu jawab. Jawab nak peugah lé lah. Kan, nyan na lôn keuneuk kirim, artinya lôn pasti. Bèk lôn muan tu. Lah, masalah berikutnya. Di tangani dulu. Ubé neutangani tugaih droeneuh. Maksud jih, bah? Breueh 10 boh ha, breueh 10 kilo. Nyang ka lôn peuék keunan, teutrok. Teutrok. Padum breueh. Udah ureueng ka. Nyoe apa cara geutangani masalah. Ini yang pada kena susah, kena masalah, kena susah. Nyang ka dibri lam bri sedekah. Sedekah tadi. Bang di sedekah, sedekah. Dengan tu. Idong dong lagi sedekah, sedekah boh, sedekah boh, betul, sedekah boh, betul. Dikirim 100, 100, 100 boh. Nah, 100 boh. Memang kan leubeh pada dia, dia, dia. Peugah bahwa nyoe kita itu, kan. Itu kena pok limong, baru tinggal limong ni. Dah siap kan, bah. Ada. Lheueh meukeubah awak nyoe buka. Nyang laén bak nyan. Keudroe watèe treuk, itulah. Jadi, dari sana, jika ada kan, gram, tentang pulau malam 25. Mana tu? Mau megang terus. Ini anak-anak cit, nyoe nyang cit péng kerja cit atus, kita foto-foto. Jangan berkecil. Alhamdulillah, nyang keudéh sehat. Nyang beureukat nyang inoe ka mimpu. Dua uroe tu keuneuk puasa nyang ka mimpu. Karena hek perasaan. Ini padang na tapeugah di tapeugah perasaan. Han tatong teuba. Itu kan teumalam keunan nonton waktu. Nyang lôn peugah persiapan untuk 20 boh buku. Itu ya kecil. Tajuk péng 200. 10 boh. Terus 10 kilo. Sekarang masih tiga. Na langkah u keunoe jih mi. Ah, na langkah u keunoe siat. Padum tanggung jawab, ya? 2 juta, ya. 2. 2 juta, ya. Oh, mundur sini. Apa kampung? Oh, betul. Nyoe berarti nyoe kan berarti di atas nyoe. 2 juta padum mulai? 2 juta. 2 juta. Pak. Ah, terima kasih kepada grup Tabungan Akhirat dari Pidie nyang ka trok meulangkah keunoe untuk neujak serahkan titipan hamba Allah. Syedara majlis daripada kumpulan ibu-ibu majlis taklim, majlis ibu-ibu pencinta kebajikan dari Pidie nyang mewakili lé bunda geutanyoe, untuk geujak intat keunoe uroe buet mudi sebanyak 3 juta rupiah. Alhamdulillah, nyoe seudeukah nyoe sangat bermanfaat. Leubeh-leubeh bulan Ramadan. Dikeue mata teuh. Nyoe meunyoe teukeudi hana halangan sapeue, na aneuk miet nyoe tinggai dayah. Meunyoe beurita lhèe uroe nyang ka u likôt, daerah 150. Cuman nyang bunoe uroe nyoe ka laén lom. Ka leubeh bak nyan. Meunyoe teukeudi jadeh na ureuëng mantong 100, beda beurah 150. Nyang modern cucu dia ubi-ubi nyoe. Keu ié buka puasa. Di seupôt, sidroe 10 ribèe. Meunyoe na 100, berarti nyan sijuta ka kawan. Meunyoe na 150, sijuta ini, sijuta 200. Nah, sijuta 500. Di beuna péng paléng ubit dalam siuroe 2 juta. Nyan untuk biaya pribadi. Nanti makan dan sahur, nanti makanan sahur dan buka. Jadi semoga dengan kehadiran nyoe beri manfaat kepada awak nyoe, manfaat kepada kita nyoe. Dah hana meucéh inoe bak teumpat nyoe, ada bak teumpat laén, teuramé si aneuk miet nyoe nyang hana meupat teumpat, hana meupat deuh. Geutanyoe nyang tangieng gob peubuet keubaikan, tameudoa bak Allah barô geutanyoe. Oh, mantong meunyoe ék ka ié mantong. Bék jeuet keu ureuëng dengki. Ataupun bahasa nèk teujamoe ureuëng koéh. Ureuëng koéh nyan, kiban hi ureuëng koéh. Bak tanyoe han tabi, gob bi beungéh. Nah, nyan hana göt sagai-sagai. Lagée nyan, peranan ni prinsip dalam kehidupan. Jadi, di ateueh segala sesuatu pertanyaan, memang na bosan geutanyoe dalam perjalanan, kebosanan nyan payah lawan, karena nyan musoh geutanyoe untuk tamita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kepada bapak bunda, keluarga dan padum mandum, kaum mak-mak, umi, kakak-kakak yang kalian sumbang, yang sudah berjalan beberapa bulan, kamoe ucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak? Ha, saya maklum, kalau kunjuk ke lain. Ya, insya-Allah. Ya. Lam putreun pokoknya nyaman dulu. Mandua boh. Kiban aneuk agam, kiban? Ya. Naik balik lah mana? Kan balik, naik balik lah bulan puasa mana? Rencana lagi nanti balik. Lagi kan 5 uroe, uroe raya ni balik. Oh, berarti yang naik balik lah puasa. Ya, itu ke mana? Itu nak pastikan dia tiba di puasa. Nah, meunyoe bagi pribadi lôn, nyang na keuluwarga lôn musyawarah. Meunyoe seulamat di gampông, ditinggai gampông jih. Arti makna seulamat di gampông, han dimeu'en api, han dipreh taraweh, han item beuet Quran. Nah, nyan untuk tes kebijakan jiwa, göt. Nah, tinggai di gampông. Oh, tetapi meunyoe han deuh lom keu jih, mantong deuh keu Iblih. Nah, oh, keunoe. Man pajan kamoe intat. Meunyoe ka lagée nyan ipeugah, bék u that. Singoh megang. Meusabi megang. Puasa phon ni, puasa di gampông, tapi puasa. Nah, bak-bak saya puasa. Ataupun bak limong dah teulat that. Meunyoe na reuncana ineuk jak di balik lam keunoe. Peugah, minta di bandum ni. Kon jih tu, ni mantong awaknyan. Oh, ka gampông. Nyan mantong neupeujuang keunoe, sabab inoe dayah tiep malam na khatam Quran. Mesti tiep malam khatam, taraweh na, beuet na, dumpu na. Dumpu na, paling na, gadang buet-buet kah? Jadi bunoe pih ka lôn peugah peuman, bak lih bunoe lôn peugah peuman. Barangkasoe mantong aneuk rauhun mudi nyang dimeu'en api di gampông, meunyoe hana mungken neuthot, neutulông peutu that neukirém bak lôn. Nomor-nomor api kujok keu ureueng nyoe. Nah, bak lih nyan lôn jok nomor api. Meunyoe meurumpok awak rauhun mudi hana dimeuteraweh, gadôh wét-wét, neudrop siat, neujok polisi. Meunyoe aneuk yatim, meunyoe kon aneuk yatim, neupoto siat, neukirém poto jih bak lôn. Bah lôn kutupat urusan ngon keuluwarga. Nah, sabab hék that kamoe nyoe. Lôn peugah, siat mak tameujaga uroe malam, hana deungon-deungon teuh. Ha, tabeudôh tanyoe tapeugah peuraturan hanjeuet man api. Tika trok u rumoh geujak bloe pakèt, geujok api lé ma, ka geumita pakèt nyang tanyoe. Di tanyoe tapeugah gobnyan geureulèe. Meuneumpah pungo. Ha. Nyoe meunyoe kuteumé, berarti han kudong lé. Teukeudi meunyoe na aneuk miet, aneuk miet mantong mak, mantong yah. Lôn mohon bak barangkasoe neutulông bi data siat. Saban jih kayue. Meunyoe imeu'en api gampông jih na aneuk miet, na mak, na yah. Berarti lheueh uroe raya, dia itu dikeluarkan dari lembaga Ruhul Mudi, biarlah mencari tempat lain yang lebih baik. Berarti inoe hana sép ubat kawan. Kan han tabi watèe gohlom trok watèe. Bèk ilèe tapeugah aneuk miet tanyoe syiek daleh. Nyan ka lheueh lôn peugah pengumuman. Meunyoe meurumpok ipiep rukok, meunyoe aneuk yatim, neutampa. Meunyoe meurusan ngon keuluwarga, neuteupeu. Maka lôn kon siribèe kuba bri péng kawan. Peue keuh péng lôn, péng barangkasoe, bukan 10.000, 200.000. Bulanan na kecil kan? Nyoe berarti bulan terendah. Buleuen nyang ka u likot, nyoe untuk dapu. 53 juta. Sikureueng 116.000 rupiah. Nyoe per bulan bak dapu. Kebiasaan kan 53, 70. Ha, kadang-kadang 75. Meunyoe pakon dit 53, alhamdulillah, buleuen nyang ka u likot le roh eungkot. Di Banda Aceh, ureueng nyoe geukirém eungkot. Ha, berarti le habéh péng keu bak dapu meuhai eungkot. Ha, na geukirém eungkot lé ureueng Lhokseumawe, na geukirém eungkot lé ureueng Banda Aceh. Ha, tertampung, ha, biaya beulanja dapu. Biasalah, Pak, kadang-kadang na nyang trok 80. Cuman taci beuileung lé geutanyoe, meunyoe 80 juta sibuleuen. Man takali 10. Kan 800 juta, 800 juta nyan keu dapu. Meuseu dub noe, nyoe lagèe meutuléh nyoe, meuseu 53 juta. Takali 10 buleuen mantong, 550 juta. Siteungoh miliar lôn kupeuhabéh péng inoe keu dapu. Droe ku han kupajoh, ubat han kubloe. Geubeudôh keuluwarga geujak lawan lôn, keudroe. Nah, nyan na bayeue lah. Nah, soe po nyang po-po, ureueng ka geujok bak lôn. Berarti meunyo geujok bak lôn, keu lôn lah. Nah, nyan 'et 10 buleuen. Gohlom jajan kantin. Nah, nyoe jajan kantin laén lah. Nyoe nyang bak dapu laén buku, nyang bak kantin laén buku. Bak kantin sidroe 10.000. Nyoe retak-retak nyoe 10.000. Kadang-kadang leubeh bak nyan. Berarti meunyo na 300, 3 juta jajan. Nah, meunyo na 400, kadang trok 500 meunyo na mandum. 5 juta jajan tu, hana cukup. Dia. Nyan keu meunan, neutreuk, neupeuriwang balek. Neupeugah bak jih meunoe ju, meunyo teukeudi meuruneng, neukoh jan, neupeugah. Berarti gam meunyo teukeudi hana jeuet lagèe kamoe peugah, kalau lôn jak u dayah lôn pastikan. Kamoe berarti hana meutanggong jaweueb, bukan ayah, teuka ayah. Sabab nyoe kon ayah ilanya droe, kon hana tabiboh. Tiep minggu neupeugah nak saweue, ka hana ék nak saweue tiep uroe. Kujak kuat saweue kah meunyo puasa. Nyoe peue nyang na mudah, tetapi ureueng-ureueng meusiplôh nyoe keureunang. Trok na tabagi sineuk teupeu. Na péng kang mandai? Mandang péng? Hah? Péng? Kon mantong péng, biar tanya. Hah? Ah, bèk tawoe. Ikah ka peugah ureueng nyan ka klik hari. Pakon ka klik benda? Sayang udah that ka biar nyan. Ka beureh, teunang dong, ha? Ha, ka beureh. Meunyo péng jajan hana. Ha. Ya. Jok keu Teungku Wani, ha. Nyoe siôn, keudroe siôn. Nah, biar di. Satu balik nama. Ada nanti, weh. Siôn, ha, kah deh. Wih. Maknum kah padub ureueng ka kapal beh-beh? Maknum le péng mantong hari ni. Jadi banyak orang le dah mantong. Nah, jadi maknum hanjeuet le péng saja ni. Ya, bloe rokok tadi. Maknum, lagèe biasa. Iya keunoe lé. Lapor lé, lapor lé. Ha, dia pilih padub. Apa kau bilang keunoe? Padub. Lé. Hana keunoe? Ha, nyang hana keunoe buka je. Saya berdiam kat ina, mesti malam. Saya kutanya kan pakai buah mana? Ada balai ya. Balai hana buah. Balai hana buah. Hai. Mana? Hai. Mana? Nikah kan, na ipeugah lé awak nyoe. Cit ka peugah beujujur, tak ka peugah buah. Nikah malam kadang-kadang kan, tapi tunda-tunda, peumpung malam. Ada hana tengok. Ada gaduh, ada balai nyang kadang sidroe ka na kayu. Ada pun inong, ada balai di, ada balai di. Ipeugah na ka peugah haba ka malam. Hana ka peugah haba. Akhirnya, ha. Watèe seumayang, watèe meulagu. Meulagu. Hai. Ikut. Boh hati kata, ada ya? Kamu dah ada kata? Meulagu keudroe watèe seumayang, watèe meulagu keudroe. Putra dia kata? Kau baca selalu ya? Mai nama lagu ah. Watèe pas sujud lah meulagu. Ha? Pas sujud meulagu sih kan. Putra kata? Na ureueng peugah, kan na ka peugah haba, ngon soe ka peugah haba? Mana? Kiban peraturan baru, ngon Zania. Soe gurèe? Ji, putra tugaih baca. Ha, baca Quran, baca seulaweuet kan? Ha. Meunyoe hana, kiban? Cukôp, oh, peucudok lom meunyeurah. Ha? Nyoe mualah. Nyoe mualah. Udah. Ha, dia. Ha, inoe jeulaih. Iga nyang kaji keu doa seumayang. Imak nung belom, nung keu parah. Nyoe ka balek mualah. Kaji teuma mualah. Kau dah bisa doa salat? Sikit-sikit. Sikit-sikit. Belum habis. Udah sampai mana? Allahu Akbar kabira udah bisa? Coba. Udah bisa semuanya. Ah, yang bisa-bisa aja. Coba. Allahu Akbar kabira. Abi yang mau dengar dulu, besok puasa. Besok dah puasa? Tapi enggak, untuk kamu enggak, hari Kamis. Takut kali kau sama puasa. Takut lapar ya? Ini puasa, ini puasa ya? Puasa kemarin ada setengah-setengah. Iya, semuanya puasa. Semuanya puasa. Nah, puasa ini gimana? Puasa. Nah, puasa ini kita coba, insya Allah semuanya puasa. Kah Mak Nu? Na rencana puasa? Kau berdua kau buka? Mana mampu bahaya ni? Ka jaga apa? Ka jaga Mak Nu je hana teuntèe. Tapi peugah teuntèe hana ka puasa Mak Nu. Nah, masa ka jadi ya kau? Nyang keunyan. Dah, puji baju. Nyoe pakai baju, nyoe ka kupuasa lom. Nyoe bèk lé, bah. Ka rayeuk nyoe. Coba kau baca dulu. Allahu Akbar kabira. Kita tarawih itu. Coba. Yang mana yang bisa aja? Allahu Akbar kabira. Belum bisa? Udah bisa, tapi sikit-sikit. Yang sikit itu aja. Udah sampai mana? Ini ada Bang Takin nih. Sebentar lagi kita Abia suruh ajarin, biar kamu rutin salat tarawih, tahu bacaan semua. Coba. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Duduk, duduk. Ha. Fatihah coba. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ada irama sikit, jangan kayak orang meureuja. Coba. Maknum lé biasa. Maknum jih nyan hana jeulaih. Ci lé. Inoe tayue maknum nyoe. Ka kheun droe keu beumeuhi meurama nyan tayue apa jih? Tangieng na reuloh boh na. Cepat. Tunjuk. Bismillahirrahmanirrahim, cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Coba, ci maknum, bèk takheun coba kah nak kata. Ci kah lagèe ramai. Pinah hai kalian. Ci, lagèe ramai nyan. Beri wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Lanjut terus. Ghairil maghdubi. Ghairil maghdubi 'alaihim. 'Alaihim. Walad. Dhalin. Amin. Bunoe teungoh leuhô beuteumu rakaat. Saboh. Ijak ya ikot ureueng laén, igob ka lhèe rakaat. Idong jih saboh jih tiga tadi. Kan? Ya kan? Nak kamu ngak biar? Ya. Nyoe hanjeuet meunan lé, beuh. Ha, nyoe seulama puasa nyoe bubèrèh. Ha, treuk kat nyan kan. Ha, tabiat telepon tu ureueng nyoe. Ka buka puasa ramé-ramé tiga nyoe. Ha, pakat awak nyoe idéh benda. Jadi mantong, pajan-pajan puasa deuh tak kalian lihat suasana. Buka puasa ramé-ramé awak nyoe nanti. Jadi ngon itu pun lé awak nyan nyang bahwa dia itu ada orang yang mau perhatikan. Putra kena peugah. Ya, peugah haba lôn, maka payah laporan. Ya, treuk keu lagu wai. Memang kamu lagu dia kedua ngabia. Ha, tengah dua ngabia, apa sebenarnya lagu itu boleh? Tak ada kamu lagu, tak ada lagu kamu lagu. Lagu panik deh. Ha, lagu panik kan, kan? Apa deh? Baba Haji kena, Baba Haji, Baba Haji. Ikah panik, ikah droe ke panik, ya. Asai ka keumeureumpok balong ka panik ka. Mai sila biar droe panik. Lek panik. Lek panik. Kaji oh, bandui oh. Lek panik. Jadi ni abang ni yakin lawan ni adi kan? Ya. Pajan dia terpertama, bak itu, satu ya. Dari Pak? Dari Lhokseumawe, Blang Bulo. Blang Bulo tu. Nya biar jak-jak ureueng nyan. Jadi penting kan? Benar tak? Tapi zaman SD thon nyoe. Hanya nak pesunat. Jadi, tergolong, peugah lé bajik. Dan bak ureueng nyoe di gampông, yue kupas Quran. Ha, Quran jih betul-betul. Nah, jadi yue kupas beulanja. Berarti doa seumayang mupah deumpung beureh. Ni hana kah bolong tu. Begitu itéh nyan hana lewat, yue puwoe lé, tahan latu. Sabab meunyo teukeudi takubah inong hana jeuet Quran, hana jeuet doa seumayang, nyan tinggai lagèe model nyoe. Nyoe alah nyoe model kubah. Nyoe hana lu nyoe, nyoe hana judul lah sabab. Nyoe judul bèk panik. Hana teupeue, hana teupeue ureueng. Na sikula nyoe? Sikula hana. Buet mantong. Buet mantong. Meunyo teukeudi na aneuk yatim geulakèe idin jak sikula. Lôn pi ijin sabab sikula i luwa. Teutapi lôn hana lôn tanggong jaweueb. Makna hana lôn tanggong jaweueb, segala sesuatu nyan hana meurusan ngon lôn. Berarti nyan meurusan deungon keuluwarga. Peue makna segala sesuatu hana lôn urusan ilôn? Hana itamong sikula, hana lôn tanggong jaweueb. Teungoh jak sikula icabot, lôn hana lôn tanggong jaweueb. Ijak sikula, woe sikula, hana iwoe u dayah, nyan pih lôn han kuseutôt. Nah. Pakon hana lôn teumai. Di luwa tanggung jaweueb. Ha, berarti meunyoe teukeudi gobnyan geujak jok sikula, lôn bri. Ha, dapu untuk biaya kebutuhan di pesantren, bayar semua. Sama dengan nyan hana rôh dalam catatan lindungan lôn. Pakon meunan Nabi Adam jih kan yatim deh, nyan peraturan lôn. Ha, mi hanjeuet lagèe lôn peugah, tak boleh lain. Barokon lôn bi di nyan sikula. Ya. Lhèe thôn nyoe ka lôn tôb total. Mantong reutak-reutak ureueng nyoe, watèe ureueng nyoe, nyoe ureueng nyoe yatim. Nyoe yatim. Ha, fakir. Nyoe ka kelas 7 ureueng nyoe. Ha, watèe ureueng nyoe mantong ban-ban teudong dayah, ureueng nyoe lôn pijin jak sikula. Ha, bahkan gobnyan ka tamat pun. Na SMP. Ha, tamat SMP. Na nyang seubahagian tamat SMA. Berarti dari SMP nyoe, ha, tamat MAN lah. MAN inan teumpu, woe beudôh, woe keunoe. Awak nyoe gohlom iteubiet akai brôk. Hana teupeue seutôt gob. Oh, watèe dudoe-dudoe jih woe sikula na iwoe keunoe. Iseutôt aneuk miet gampông meuiwoe di rumoh gob. Oh. Trok 3 minggu hana teuho seutôt. Hana teuho ho iwoe. Geubeudôh ibu i rumoh pulang jak keunoe gak tanyong pat ikak. Pane kun ho seutôt ibu. Eunteuk ka musibah lam gampông, ka icok-cok honda gob, ka rubah honda gob, honda gob. Payah tapeugah jih, payah tapeugah. Sehingga lôn tôb maté, tidak ada lagi cerita sekolah. Meunyoe aneuk miet na ma na ayah, tapi lôn peuidin jak sikula. Meunyoe batat di rumoh sikula, nyan lôn telepon ju keudéh gampông. Ya. Nah, ka keunan jok, ka teuho laku. Nyan keuh meunan neupeugah bak ureueng nyoe. Meunyoe syarat untuk tamong, formulir, Hana ikan tu. Cok formulir, buah boleh. Lôn teurimong aneuk miet barô bak 10 uroe raya. Sudah lah, biar. Ya, terima kasih. Lôn buah jarak, cukup deh. Ya, ya. Ya. Doa seumayang, sifeuet 20. Sabab nyang han lewat nyan yue puwoe lom tu. Meuseu até teh hana lewat, nyan hana pat teurimong. Riwang lé ureueng gampông, ya aphai balek, riwang keunoe baru tatueng. Ya. Yes. Na that keuntô. Meumatang. Ya. Ya. Ha, meumatang keuntô. Bak rumoh Aceh, ya? Ha, bak rumoh Aceh, bak meutuléh sekretariat. Ya. Lagi apa formulir dia? Ya, ya, Abi. Sini, Abi. Yes, yes. Nyoe cit teh trok aneuk yatim tu. Banyak nyang berikan tugas. Baru selalu jawab dulu. Wah, nam uroe. Nyang ka geupeugah lé ureueng nyoe. Di dia tu, mungkin tu. Eunteuk ujong-ujong jih. Nyoe lé jak ureueng droeneuh keunoe memang keputusan. Malam nyan di Banda, tulông. Jadi, nyang lewat mereka, telepon nyoe biasa. Nyoe bèk lé ka telepon. Trok ka nyang keunoe, ada. Maka lah teuma nyang model. Telepon ujong. Mungkin banjara, meunong dah. Pajan na watèe. Nanti lewat-lewat dulu, ni tamong daya dah. Na peugah peureulèe lôn dah. Ubah. Penting. Ni hana penting pun na kuajak. Nyan teukeudi hana ijak jih udah, meunoe mantong. Na peugah pai preh. Pai lôn. Dia biar. Yang tujuan. Nyoe tanyoe na komunitas. Kita punya komunitas. Komunitas macam apa saja bolehlah. Lôn nyang lôn musyawarah ngon ureueng droeneuh, dan dengan siapa saja, lôn sampaikan di Banda Aceh ataupun beranggapan. Nah, tanyoe na media. Nah, hari ini tentang pergerakan sosial, lebih-lebih menyelamatkan generasi nyang masih ramé-ramé. Ya. Tapi tanyoe meunan. Nyoe geutanyoe nyoe taneuk peugah bu, ka tanggong dumpeue lah. Taneuk riwang. Bak kehidupan nyoe hana mungkin, hana peugah hana mungkin. Dan taneuk peugöt brat that laén, hana jeuet cit. Jadi nyoe awak nyoe, nyoe nyang na sajan lôn nyoe dari mana-mana daerah nyang ka na ilée sedikit kurang dari 500. Meunyoe 500 droe ureuëng, sidroe lôn, meunyoe teukeudi gadôh lôn, awak nyoe ho ijak. Nyoe lôn nyang lôn musyawarah. Ha, nyoe awak nyoe ho ijak. Nah, hana kan woe gampông. Balik kepada kehidupan masa lalu. Ha, nyoe seubeutôi jih nyoe mandum lakée woe. Lam pre nyoe lakée woe. Meunyoe nyoe lumpoe, nyoe cok lé hantu. Meunan awak laén. Geujak ureuëng nyang intat jih keunoe geupeugah, "Abia, bah keunoe." Pakon, hana seulamat. Meunyoe awai, igat nyan geupiep maknum, nyan dua kali nyoe kadang ureuëng haram. Maka jih, nyang hana tabiwoe hana, nyang mantong gohlom na nilai perubahan dari phon ya, nyan hana cerita na. Jadi nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh, kira na meuduek-duek tadi, lôn ka lheueh kujak keudéh uroe nyoe. Tapi nyoe uroe nyoe hana tangieng awak media. Dan lôn, lôn mediakan awak nyoe, bukan cari-cari viral. Ya. Ha. Kan uroe nyoe lôn udeb lagée nyoe. Media nyan baru berarti dalam 10 tahun inilah. Nah, alam media nyoe 10 tahun nyoe nyang geuteupeue lé kalangan masyarakat awam pada ramai. Sedangkan tanyoe tamudeb media, media nyang kon media HP-HP nyoe. Ka awai. Adak dari mudi lôn nyoe lama beusi. Lôn dong dikeue publik dari tahun 98. Nyan thon 98 lôn ka berdiri ateueh panggong. Dengan keadaan nyang na bak watée nyan. Lam masa darurat tetap lôn teubiet. Walaupun ureuëng laén hana geujak, lôn tetap lôn jak. Kehidupan watée nyan bacut sama, bacut tahu ngon nyoe cit. Na adik-adik geutanyoe nyang di mudi watée nyan. Tapi hana meustruktur lagée nyoe. Karena aneuk-aneuk gampông jih hana péng, jak beuet galai. Hana ngon ibloe kitab. Jadi ata-ata lôn jak dakwah-dakwah nyan, jak pidato-pidato, na geubri seudeukah lé ureuëng watée nyan dub nyang geujok. Lôn céléng-céléng, até trok masa gantoe kitab, lôn gantoe cit. Nah, aneuk miet nyang hana péng bulanan. Nah, dari seudeukah ureuëng nyan, lôn jok bak jih untuk jibayeue péng bulanan. Nyang bék gadôh ilée. Nah, teumasok nyoe contoh. Oh, apa contoh? Adik ya? Ya, Adung. Hah? Ya, Adung. Oh, ya, Adung. Ayo, gampông. Gampông. Nyan meunyoe sakét di baki induk, lôn hana peudong jago. Berarti meunyoe sakét peugah, bék peugah-peugah bak lôn lé. Ataupun meunyoe iwoe siat peugah bak mak satu. Ayah, ayah tu. Dari Singkil ngon Honda ya. Nyan ngon Singkil gua ngon Honda. Pakai yak tu. Yak tu Roy. Pat duek. Meunoe mantong, dan mita lakoe lagi. Meunyoe teukeudi peugah masalah, mita lakoe jih tapeukawén. Taurôh dak that. Dah lôn. Jeuet lah. Bak bilék dah. Bilék tu mungkin. Akbar. Nyan meusambung cerita ngon tapeugah. Singkil. Geujak phon keunoe watée nyan kon ubé nan ka. Rangseur raya. Ngon adék geuh, adék nyan. Usia adék nyan glah 1 SMP. Rhot keunoe u dayah nyan. Beukeunhom. Karena mak ngon ayah sudah tidak lagi seirama, pisah. Dalam kisah hidup sangat beutôi. Mak ureueng kafé, ayah ureueng kafé. Awak nyoe tinggai dayah, sidroe bak muslimah, sidroe di Mudi, jih Mudi. Adék jih bak dayah muslimah. Berbulan-bulan mempertahankan tanpa ada keputusan. Peutheun droe nyoe. Man utang kan jalan. Nah, jadi biaya nyoe kureueng, biaya jih kureueng. Tetap lagèe nyan. Uang catering. Sebenarnya, meunyoe jih jijak jak mengadu bak ureueng nyang ka memang ditugaskan untuk menampung aspirasi santri nyang modern awaknyan, pasti ada jalan. Nyang ka lheueh membentuk teuma, Tedong Mudi ka lheueh membentuk. Beudai woe keunoe lôn mikir mualah ék di balai nyan, teungoh ramé-ramé jamé, teungoh ramé jamé di balai nyan beutôi. Hana that lôn, hana lôn peureumeun, lôn pikir, nyan pun hana lôn maksud lah. Pakai idung. Dua bajèe ka kuto, tah ubé raya sapo-sapo. Target awaknyan, plueng di Samalanga, jak Unifah. Unifah Aceh Utara. Ya tu lôn mau mewah tu. Jadi, lôn lakèe di macam ni peugah lah bang. Oh, ka jak. Oh, lôn tanyong ngon bahasa Indonesia. Dari mana? Pikir mualah. Jadi itu dari Samalanga. Samalanga di mana? Kamu dari Mudi, dari peugah bahasa Aceh. Man tilu-tilu alam, lagèe Mudi peugah bahasa. Oh, ka lheueh. Siat nyan, duek di lhèe, siuh. Lôn peugah haba ngon ayah-ayah tanyoe. Lôn peugah haba ngon ureueng nyan, lôn pareksa tadi-tadi. Peue masalah nyoe raya-raya that tah, ka plueng awak kah deuh peue beutôi. Ka iklik, ipeugah tu, utang, ka lheueh. Nyoe ho keuneuk jak, lôn jak Unifah, buet na keuluwarga seubot. Mangko buka jak keunan, hana kamoe tuho jak. Karena kamoe nak woe gampông, hana kamoe tuho woe, kamoe tuho bitat. Trok keudeh u Singkil bagi kamoe. Sedangkan masyarakat ini beda. Berarti nyang kamoe nyoe hana meutuho peugah. Tahu ada kata dengan kabaré. Nyan bèk kajak tahu lé. Lôn hôi teuh guna. Lôn jok adék inong. Nah, nyoe kejadian meunoe-meunoe meunoe. Gèt, jok ya inong puwoe geuh. Watèe awak droe keu inoe untuk seumiké, lôn bi watèe 2 minggu. Paling cepat 1 minggu harus ada keputusan. Tinggal di sini, balik ke Mudi, yang tidak ada tawaran ketiga. Minggu kemudian ijak, Abia lôn balik Mudi. Nyan tabalik Mudi nyoe cocok persiapan, rhah bajèe-bajèe mita beres. Abia ya intat. Udép mantong ya intat. Jok péng-péng inoe. Bayeue utang. Bayeue utang di mandum. Bayeue, bayeue nyan. Bak muslimat dia ka geuteupeue lé. Guna cit. Di rumoh pimpinan. Kan hana geubantu, hana ipeugah. Dan kadang-kadang hana ipeungon tu. Lagi badan muparitha bunoe inoe watèe keuneuk keu. Péng lagi keu gampông ipeugah hana lah. Tuléh. Geupeugah lé bunda, berarti nyan lagèe nyan. Dia peugah berarti. Ya, adik nyan tinggai inoe rumoh. Pajoh bu inoe rumoh. Apa? Sabab ka geuteupeue masalah kan. Kiban hana bantu. Masalah ka geuteupeue. Dan hanjeuet tapeugah pengumuman masa intan nyan, hana tanggung jaweueb. Soe tanggung jaweueb? Lembaga nyoe hana péng. Lagèe ureueng nyang peumeuga Rohul Mudi pri. Hana pri Rohul Mudi. Saja upat hai keu kubloe. Tapeugah nyoe ka aneuk yatim. Abia dak ka aneuk yatim, hai lé pati kubloe. Hai apa dia? Man tacok, pat nyang jeuet tacok, tapeusapat, peusapat, tabayeue lé ureueng nyoe keu bantu jih. Nyoe jih alhamdulillah ka 2 thon dalam tanggung jaweueb. Nyoe keu goe keunoe karena free jih. Dan saboh kasus nyang lôn peugah lah. Cuman satu kasus yang kita ketahui dan sedang kita tangani. Ribuan kasus masih dalam misteri. Soe nyang urus? Tak terurus, kita jangan menyalahkan mereka di saat nanti berbuat salah. Nyan meunyoe hana tatueng, ya inong wallahu alam, nyang agam kembali kepada alam. Meureuet lam buet saboh macam. Alasan mempertahankan diri. Terpaksa lah, macam lah. Sampai pajan teuma tatonton nyan buet. Nah, hai, uroe nyoe reuloh awaknyan, singoh reuloh aneuk nyoe. Karena lingkungan uroe nyoe bukan lingkungan menjamin keselamatan. Nyang le tawaran kerusakan. Nah, jadi nyoe ureueng droe nyoe, nah, na peugah. Apa yang bisa kita lakukan demi menyelamatkan generasi? Ini mana aja kan cukup jai di awaknyan. Kheun uroe nyoe teuh lôn duek-duek banda, teuh beuet-beuet banda. Abiya nyang paih ka tajak meureumpok siat ngon aneuk miet gepeng nyan bandum, inong dan agam. Na lôn jeuet cok keusimpulan panyang-panyang, karena ilôn gohlom sép pasukan. Keuneuk lheueh buet, tanyoe bunoe diri. Nyoe teuh trok aneuk barô keunoe u dayah, lagèe tamong peunjajah. Ubena peuraturan keumah nyang mandum. Tapeugah teuh wajéb jamaah, hai teuh, mangka kaya lheueh peuraturan nyoe. Teuntra ilôn han sép, han sép peunjaga. Han tajeuet. Jadi, meunurot idéh di Banda Aceh, phon neuci kalon lah nyoe peugah, lheueh uroe raya ataupun lheueh puasa, nyoe taci duek-duek, taci peugah-peugah. Lheueh uroe raya nanti tapeugah pertemuan dengan kalangan milenial. Terserah mereka itu bergerak dalam profesi mana. Lôn hana urusan. Nah, hana lôn uroh lôn mantong. Nyang lôn keuneuk uroh, sepakat tidak kita merubah, membuat perubahan. Nah, jadi nyan ada geutanyoe nyang duek bak media, nyang duek bak keudè kupi, imat api dari Maghrib sampai Maghrib lah. Nyang meudaleh kok Banda Aceh, ya? Ya, meudaleh bak Banda Aceh mandum. Nah, Banda Aceh nyan, nyang meudaleh bilé, dan leupah hadap bang bong. Kok pakai jantung? Kita periksa awak ini tu. Awak ini, awak Palembang, awak Pinrang, awak Belanda kan. Samalanga, Meureudu. Ureueng Banda Aceh na geuteupeue teupeu. Ilang lôn turi ureueng Banda Aceh. Oh, meunoe dari ureueng Banda Aceh. Kan, kan uroe nyoe tajak u Banda, kan dari Banda Aceh. Nyan artinya cara pengajian-pengajian di Banda Aceh ataupun dalam kawasan kota, pinggiran kota, yang hadir itu pribumi. Haus dengan ilmu. Nyang gaih-gaih Honda teungoh acara. Nah, ya, tanya, Mak. Ya, awak belah nang. Nah, ya, peugah memang ada hubung, Bang. Nyoe lawét nyoe selama na pengajian ngopi lah. Ya. Ya, selama pengajian ngopi baru na keu umum. Bèk saboh keudè kupi beuh. Teungoh lom-lom ulèe kareng. Kemudian daerah ulèe lheueh penting. Na kuta tiga ulèe lheueh pun biasa. Kalau lagi Texas orang. Lagi tanya Pattaya. Ya, sebab di Thailand dua macam. Blah noe Patani, blah noe Koe Barat, blah deh Koe Barô. Nyan trok tu ulèe lheueh. Na Pattaya, na Patani. Ureueng tuha-tuha ka geuh. Tamong sunji. Awak nyoe, nyoe binéh peuti. Ya. Nyoe. Meunyoe bahasa juga, semua kita ada diberikan oleh Allah, pribadi-pribadi kita, kita ada potensi masing-masing. Artinya ada kelebihan. Setiap manusia ada potensi. Kalau memang semua kita sepakat punya potensi yang berbeda, kenapa kita takut untuk mengikuti kompetisi yang ketat? Keumeunang taloe ho milai, pangkai na, maén ju ilai. Artinya apa yang bisa. Untuk lé geutanyoe nyang peureulèe taarahkan awak nyoe nyang ka memang agak kon lé that-that nyoe nyang tarek rayeuk. Apa yang mesti kita lakukan demi menyelamatkan Nyang tahu lah, nyang jeuet tapeuseulamat awak nyoe. Hana meusti direuhumi. Di dayah Ulèe Titi ka geusanton aneuk yatim Jumatan. Nah, ka lheueh geuyue jak lôn nyoe untuk diserahkan santunan Jumatan. Minang pada Ulèe Titi. Donya akhirat haleue, meunurot droe geutanyoe nyang na ileumèe teuh, tabloe breueh meusti jeuet ataupun tabloe barang keupeue. Ék tabloe breueh 15 boh sak, tamè Ulèe Titi limong boh sak, tamè bak Teungku Kaini limong boh sak, tamè Madani limong boh sak. Nyoe gurèe nyang na bak kamoe. Masalah kitab awak nyoe, bèk na adék-adék tanyoe nyoe nyang jadèh jiwoe gara-gara hana péng kitab. Kitab kamoe nyang bloe. Kamoe teuka hana miyah beuet. Nyan ka seulamat ureueng. Nyoe keuh nyang teungoh tapeugah-peugah. Meunyoe ilôn inong na kurang gula lé. Jai. Gaga gantoe kitab 70 kitab. Nyoe uroe nyoe, nyoe teungoh taneuk peugah meugah. Mulai 20, mulai 20 puasa nyan kamoe wéh lah. Kan lagèe keurungkong keunoe tujoh. Trok bak jalan itam. Buku lam ulèe teupeugah. Uroe raya itu. Ya. Ilôn lam uroe raya paling kureueng beuna péng malam uroe raya 100. Memang ka hana galak di uroe raya dah. Até berita kai peuseuk uroe raya lé Menteri Agama. Di uroe peuseuk. Nyan peuseuk até. Namanya ciplo gitu. Di antara manusia yang trauma dengan uroe raya lôn. Soe nyang ka galak, awak ka galak. Singoh uroe raya, peureulèe péng 1 juta, keudeh. Uroe raya nyoe hana lé. Ada jeuet bèk uroe raya ka? Ada jeuet bèk uroe raya. Ilôn lagèe nyan cit. Nyoe biar ban menikah, berarti kan payah siblah ba leumo. Berat. Cit nyoe uroe raya phôn lah. Uroe raya phôn. Uroe raya phôn. Ha, berarti meunyoe ya. Nyoe ka galak lé phôn. Tinggal megang phôn. Nah, meujeuet bèk jadi megang ya. Sidroe ni sidroe. Eh, artinya satu tanggung jawab, keluarga kecil. Mai lôn mandum, sabab malam uroe raya beutôi serentak itu biar. Ya. Nyan lheueh seumayang tasbeh, lheueh buka puasa pun, buka puasa maghrib nyan ka imsak. Nyan ingat hana lôn treun-treun di balai sakét lôn, hai lôn treun. Nyan yak dang nyan, nyan yak dang. Tapi hana lôn treun. Nyang maksud awaknyan beurah, inah ada biar kudai. Ka tapike watèe tangieng api, takalon buku, takalon kah, tabuka celeng, han cit péng. Brok lé mata. Bagaimana cara tamé kudai? Kok beban? Nah, tetapi kiban tapeugah awak nyoe pih payah tatangani. Puasa baroe lôn mutang 30 juta, nyang na péng 50, utang 30. Haji baroe habéh péng 70, nyang na péng 50, utang 20. Meunurot aksi alhamdulillah lah kan. Awak nyoe keudè idi lagèe. Promo tu. Nyoe kiban cara tatangani keu bajèe uroe raya awak nyoe. Han tatem tangani, cocok agak. Kalau kita benci terhadap kegelapan, kenapa malas menyalakan pelita? Kalau kamu tidak mau melihat kemiskinan, kenapa tidak mau hadir saling Bacut-bacut sapo, kan aku peugah tiep malam. Nyoe droeneuh uroe nyoe. Tanyoe nyoe ka, kan droe mantong. Nyoe tanyoe nyoe ka tamudeb di alam di atas awan. Artinya kita nyoe udeb meunan di Banda Aceh, meunan di pat-pat laén. Artinya kita bergerak untuk menyelamatkan generasi. Jadi berat tu. Ni hana gabuk-gabuk anu, wow, ni hana gabuk. Guru ni gabuk? Hana. Hana. Lôn hana gabuk tu. Dia gabuk. Hana dia. Hana kuyue dok inoe, nyang kubi woe kubi. Nyang telepon geulam ya. Oh, ka trok. Hana geujak droe? Hana geujak dia. Mungkin geujak keu udah main lain. Oh, main kena, kena, kena. Beuet sekalian buka. Nang ting, ah. Aman. Nyoe kan aneuk yatim bini nyang kadang gong bireuen. Bajèe tu mana silap? Putra nang gede, eh? Apin Store. Ha? Apin Store. Apin Store. Lok mana, ya? Jalan? Ferdi. Ayub. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah. Alhamdulillah, nibak seupôt nyang mulia nyoe, salah sidroe syedara geutanyoe nyang neumita raseuki di toko Apin Store, Lhokseumawe, yang bernama beliau Ferdia Ayub. Lôn peugah ceurita bacut beuklam beliau hamba Allah, umat Nabi Muhammad nyang neumita raseuki di Lhokseumawe, yaitu dengan menjual pakaian jadi. Dengan ukuran pakaian penjualan lengkap usia, artinya dari kanak-kanak sampai dewasa. Beliau sudah sekian lama ingin geujak saweue aneuk miet nyoe inoe di Rohul Mudi, tetapi karena kesibukan bermacam-macam gohlom trok-trok. Insya Allah nibak uroe nyoe neutunaikan hajat beliau melalui rekan beliau nyang geubantu geuintat pakaian sebanyak 100 potong pakaian jadi dengan ukuran beuklam peugah haba ngon lôn, neutanyong, "Abiya, meunyoe lôn kirém bajée ukuran peue?" Lôn peugah, "Na aneuk miet gohlom na ukuran." Artinya hana pakaian bak keudè gobnyan nyang pakaian ubé jih. Glah 1 SD. Na nyang glah 2 SD, berarti hana lah bajée keucil. Cuman meunyoe bang kirém nyang na inan peue, nyang na biya ukuran S, ukuran M. Meunyoe ukuran S, ukuran M, berarti bang kirém laju S ngon M. Ét beuklam gohlom janji kirém silop. Alhamdulillah, beureukat neubri lé Allah. Nyoe kana silop-silop meupadum pasang, gohlom teubileueng. Meunyoe jumlah pakaian bandum na 100 potong, ukuran S dan M. Maka nyoe kepada yang telah bersedekah, lôn lakée izin bak droeneuh ilée Engku Abang Silapeh beserta keluarga, berarti bajée nyoe hana tabagi lé ét dalam dua uroe nyoe. Siapa tahu karena nyoe bajée barô, mantong na matrol dan lain sebagainya, nyoe tabagi treuk keu uroe raya. Nah, meunyoe takirém nyang tabloe, meuhai cit. Nah, bunoe kamoe teungoh meuduek-duek peugah-peugah kiban cara susah teuka uroe raya. Nah, tapi ka keumeunoe geubri lé Allah. Nyoe kana bajée uroe raya. Insya Allah nyoe lôn peugah bak dewan guru treuk tayue keubah ilée beugét. Bak malam uroe raya, ata nyoe akan taseurahkan keupada aneuk miet nyang hana woe u gampông. Paling tidak, meunyoe han ék tabloe laén, ka keuh bajée nyoe, awak nyoe akan dimeuuroe raya. Teukeudi meunyoe na mudah laén, insya Allah nyoe sama dengan jeuet bajée nyang peurtama, óh lheueh nyan bajée lah nyang tabloe barô saboh treuk nyan jeuet keu bajée gantoe keudua. Terima kasih kepada saudara kamoe Ferdia Ayub yang beralamat di toko Afin Store, Lhokseumawe. Semoga droeneuh dalam lindungan Allah, keluarga droeneuh dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, beubeureukat dunia dan akhirat, harta nyang ka neubri lé Allah Taala, beubisa geutanyoe gunakan untuk mendapati ridha Allah hingga sampai dalam ridha, tamong dalam syurga. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Sekali lagi terima kasih dan himbauan kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada. Sebenarnya dengan cara lagée nyoe keuh nyang tiep malam tapeugah-peugah. Kalau seandainya semua orang punya pandangan yang sama, berani mengambil kesimpulan yang sama, nyang pat na 100 boh bajée. Silop mungkin na padum-padum pasang. Teukeudi mandum toko nyang na di Aceh geutem lagée nyoe jak bagi bajée keu aneuk yatim, mungkin mak aneuk yatim hana geuklik lé. Mungkin ureuëng gasien han geucok lé péng riba lam gampông. Pakon? Sudah ada yang menangani. Sebagaimana beliau telah berani menyumbang dan beliau yakin Yakin tidak akan pernah bangkrut. Nyoe kon bajèe hana lagot lé, bani kirém. Nah, meunurot geupeugah bak lôn beuklam, nyoe kon bajèe hana lagot, cit ban trok. Reuncana keuneuk jak droe geuh keunoe, cuman karena mungkin na halangan, mak meugang di keudroe. Insya Allah Taala akan na watèe laén untuk geujak. Nah, meunyoe inoe jinieb, nyoe keu lagèe nyoe lôn jak buet inoe jinieb. Ha, lôn peuteubiet péng ala kadar, lôn cok bajèe ubé peureulèe, nyang han sép tatimpèe beutôi-beutôi. Semoga ada daerah lain, di mana pun, tolong perhatikan. Aneuk yatim nyan, aneuk Rasulullah. Ureueng gasien nyan, saudara Rasulullah. Jangan biarkan mereka menangis. Lebih-lebih di saat kita tersenyum bahagia. Kalau ada manusia yang hatinya terluka, persiapkan kita untuk bertanggung jawab di hadapan Allah. Semoga geutanyoe hana rôh dalam pengkhianat agama Allah. Ha, sabab pengkhianatan nyan le macam. Nyang ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran antara lain, ureueng nyang hana tem perhatikan aneuk yatim, ureueng hana tem perhatikan ureueng gasien, ureueng nyang hana tem jalani perintah Allah, maka semua itu, walaupun dia beriman, tetapi hakikat dalam nilai Allah, dia itu adalah pendusta yang telah menyelewengkan dakwahnya Baginda Nabi Muhammad. Sudah cukup kegagalan yang geutanyoe tonton. Selama nyoe kitalah yang menggagalkan, tetapi mari saudara meutuwah, geutanyoe bangkit, bèk lé saling menyalahkan. Ha, tapeusalah si A, tapeusalah si B, tapeusalah si C, hana selesai. Hana geupeurunoe tanyoe meudawa. Nyang geupeurunoe dalam agama, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Ha, di mana yang telah kita sepakati, mari kerjakan bersama. Ha, tamat bacut-cut sapo phui. Nyang gohlom sepakat, geutanyoe mantong dalam keadaan hana aman memberi pendapat, tamusyawarah keu laén. Nyang tajak meudawa hana jadeh keupeue. Ha, insya Allah Taala, berkat, terima kasih kepada Teungku Ferdia beserta keluarga yang ka lheueh neubantu, semoga berkah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, cok nyoe. Nyoe pertama lam bilik. Oh ya, nyoe. Oh ya, nyoe cok pertama lam bilik. Kan hana makanan, ya kan? Untuk malam ni, tu, kamu ada ramai-ramai. Yang sama tak ada. Oh, sebelum nak tunggu. Nang mesti beres untuk 20. Nyan nyoe bit nang garah. Nyoe bit garah, no, ya. Nyoe bit garah, yang betul. Jadi, yang apa ni? Mo abi aku dah. Bab yatim. Nyan ka saboh misi, ya. Tanya apa? Ka saboh misi. Malam ni kamoe bahas nyan di studio ni. Jadi, memang tanya ka gerakan nyan cit. Jadi, dalam peugah bahwa nyoe, di antara uraian yatim nyan jadi misi. Dan nyan cit watèe nyang tabahas di studio. Jadi, kamoe pikir na pergerakan yang memang rencana tapeugöt. Masyarakat sama-sama ada yang bak dunia seni, yo. Karena kan masing-masing na fanbase. Ya. Jadi lebih mudah lah untuk dijangkau. Ya. Karena mau buka lepasannya, tentang penggalangan dana atau kaki dan tanya lah, Bapak Ti. Dua bandum, dua bandum. Ya, betul. Jadi, mungkin yang phôn ilèe nyang jikamoe lakukan nanti. Tapi, apa nan jih, rencana tabuka puasa bersama nyan agak rat. Dia betul. Cuman nyan payah absen. Artinya laporan daftar hadir. Bèk atur panitia nyan kan. Walaupun tabuka puasa dia, orang tak hadir, ilmu dah hadir kan. Ya, ya, ya. Dia biasa. Ha, asai kata puasa kan, dia komen kan. Dan ada rakaman hai dia baju. Ha, kata ada rakaman kena hai dia baju. Ha, jadi ke kamu duduk-duduk mana. Oleh nyan enteuk ke di Banda Aceh. Cuma lôn nyoe lam puasa nyoe hana hasil lôn janji, apalagi leubeh-leubeh untuk santunan bagi baju lebaran, kan. Jadi neupeujak di lhèe ubé até, enteuk lhèe uroe raya, neupuroh lôn dalam panitia. Di ateueh rekan sahabat yang sudah ada dalam media, artinya ada orang lah. Nah, beda geutanyoe beda ureueng. Dari likot geutanyoe mandum na ureueng, nyoe uroe nyoe sabe lôn kheun. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orang. Nyoe masa tanyoe, bèk tapeusalah ureueng awai lé. Lheueh uroe raya enteuk, Khusos bak 15 uroe raya, meunyo ka sibuk-sibuk teuh. Meunyo awaknyoe kana u Banda tu, bak le ramé rakan lam uroe raya iwoe. Nah, iwoe uroe raya. Lheueh ipeugét acara halal bihalal inoe di gampông droe maséng-maséng. Tapeugah acara nyoe. Nyang sama deungon acara along, kon acara dareng. Tapeugah haba dua teuh. Idroen tugaih neupeusapat di nyoe idéh. Intang teuh taduek bak musala teuh, ataupun bak keudè teuh, ada kala bak keudè kupi teuh. Kalau seandainya bisa, sekota Media, hana aneuk yatim kota Media nyang leubeh. Tiga that na meunyo lôn target perkiraan lôn. Era 300. Le brat that. 500. 500 droe aneuk yatim kota Banda Aceh. Tacok tanyoe meuhai tacok keu sia SMP, tacok sia SD. NSD lé untuk pergerakan bersama. Seluruh aneuk yatim piatu usia SD, malam nyan tabi bu. Ilôn ubé mampu inoe lôn kirém, kadang teulat trok lôn. Tapeugét khanduri, tatagon kuah-kuah beulangong, meusaboh beulangong, tapeugét ié bacut, tapeugét acara santunan ala kadar. Walaupun tajok 50 ribèe saboh. Nah, sabab kon péng nyang peureulèe lé awaknyan, nyang dibutuhkan lé awaknyan perhatian. Lôn bak Teungku Suni lôn peugah. Watèe beliau neupeugét nazam, keu lôn lôn peugah. Untuk mewakili saran pendapat daripada umat yang memang sepakat dengan kegiatan geutanyoe, nyan nyoe urusan droe. Watèe ka lheueh hantom neupeuleumah bak lôn. Artinya nyang patut lôn ubah, lôn ubah. Tugaih droeneuh lé neuci peulaku. Nah, lôn kon ingin untuk neujak meulagu keu lôn, neujak peugah-peugah nan lôn. Sabab adak hana geupeugah lé Teungku Suni, lôn ka lagèe nyoe keuh cit. Ha, ka meunan. Andai kata hana soe peugah, ilôn ka na. Ilôn ka nyan tinggal ku inoe. Ha, meunan. Ha, hana mita-mita nan dia. Bukan na. Teulat that mita nan. Masa idéh ka raya teuka tuha ka na tuco dudoe taboh nan. Ha, biasa jih boh nan ureueng ka teuba lahé. Jadi ureueng peugah Teungku Suni dah. Ha, laku. Untuk idéh. Rekam seniman dah, ya. Jadi, Teungku Suni. Ha, sabab nyoe, ingat nyoe hana teupeu lagi. Siapa yang mau ikut, silakan. Hana tertutup, hana khusus-khusus. Sabab buet nyoe buet ramé-ramé. Jadi mulai. Tapeugét acara silaturahmi, adik-adik mahasiswa ka ibalek lé. Ha, yatim-yatim 15 uroe raya nyang keunan beuna lom. Ha, jadi masing-masing na grup droe teuh. Peugah, na geutanyong lé Abi Aini meunoe-meunoe, meunoe-meunoe. Sepakat hana? Nyan na ka kubah péng 2000 leupah. Bèk tertutup tu. Mau nyan na 1000. Kan 3 juta. Hana apa? 30 ribèe ka han gasien ka. Aléh leubeh-leubeh ék tajok lah 20 ribèe. Na péng 20 juta. Ék tajok 30 ribèe, 30 juta jok. Geutanyoe nyang ipeugah lé awak nyoe ketua. Ho bak droeneuh ketua kiban. Kiban nyang peugah. Ilôn karena ka kakheun ketua, ilôn siap dubnoe. Awak kah padub, kajak yue likot nyan. Hana tabeutôi. Dub nyang geubi. Nyang tabri pu, karena mantong dalam suasana lebaran, tajok péng mantong. Ha, ngat jipakèk keu iya ibadah. Ingat lôn bajèe-bajèe, bèk tajok lé geutanyoe nyan. Kadang-kadang lé tapakèk, lé tabloe lé geutanyoe. Awaknyan hana dibutuh. Nah, bèk sia-sia nyang ka lheueh tanyoe bloe. Nah, makanya leubeh göt tajok péng. Lheueh tapeugöt acara di Banda, taundang semua kalangan yang memang berhak berbicara. Apabila peureulèe tanyoe nyan hana peugah haba. Meulôn han kutem peugah haba, nyan hana toyu. Nah, takalon ureueng tuha-tuha nyang na di Banda Aceh, di kuta, tapeugah. Artinya meunoe, tayue bi saran dan pendapat. Meunurot droeneuh, Pak, nyang ka lheueh kamoe peubuet nyoe, pat na salah, neutulông peugah, hindang nyoe ngat taubat. Nyoe teungoh na ramé-ramé. Bèk neupeugah-peugah meuliku. Jeuet bak ureueng droeneuh nyoe kamoe peubuet. Dan nyoe kon untuk uroe nyoe. Kalau seandainya mampu Allah mengizinkan, pasti kita mampu. Bèk teugabu-teugabu ngon Allah. Kadang-kadang bisa tanyoe lakukan tiap bulan. Ha, ék tapeusapat ma 500. Buleuen nyoe akhé tajok santunan 100 uroe. Tajok kecamatan teuh. Tabeudôh tatreun. Meunyoe payah roh lôn, pajan lôn na i Banda, Sibuleuen sigoe na di Banda, nyang hana sehat, nyang sehat, geubri lé Allah hana sakét. Nyan malam nyan, peugöt uroe jeuet, malam jeuet tajak ba awai bacut, santunan nyan taseurah. Hana lé tapeugöt panggong nyoe, peugöt panggong jih. Ribet. Ya. Tajok mewakili keuchik-keuchik pih jeuet meusampaikan. Teukeudi meunyoe nyoe berjalan hai syedara meutuwah bandum, Aceh insya Allah selesai. Bila tapeugah daerah lain, lôn kana kupeugah tiep malam. Kalau seandainya masyarakat Aceh mau menyumbang satu orang 10.000 per bulan, sidroe ureueng 10 ribèe, droe 10 ribèe, lôn 10 ribèe, 10 ribèe sapo mantong nyoe duek-duek nyoe taju. Tiep buleuen. Nomor rekening tapeugöt kesepakatan bersama. Bendahara talantik nyang soe nyang amanah. Nah. Ureueng Aceh di Aceh inong agam leubeh kureueng 6 juta droe. 6 juta jiwa. 6 juta dikali 10.000, ada uang 60 miliar rupiah. Nyang salah kali-kali lôn beutôi. Nyang ka lheueh kukali lagèe nyan. 10 ribèe kali 6 juta kon 6 miliar. Kon 600 juta. 6 juta droe. Takali 10 ribèe sapo, 60 miliar. Peue nyang hase tapeugöt 60 miliar. Taneuk peugöt dayah meusé saboh tamita tanoh, lheueh di dayah sini. Buleuen ukeue tapeusapat 2 ribèe sapo treuk. Sithon barô tameuseudeukah 120 ribèe sapo. Ék gasien. Meunyoe na ureueng gasien gara-gara péng 120 ribèe geumeuseudeukah, tabayeue. Ék tabayeue 120 ribèe. Jadi lôn dah. Soe nyang ka papa gara-gara seudeukah nyoe, ya keunoe tabayeue. Selesai. Sehingga roh kupeuteubiet haba nyang hana peureulèe, nyoe keuh nyoe, teuka peugah, meunoe kan, kupeugah meudeka, nyan bèk peurumoh na. Nyan meusti teungoh heng ku. Ha, kupeugah haba, ban lôn kupeugah haba ngon maknum, hana dua haba. Ha, ka ijok masalah lé bulu, ka ipeugah masalah lé keumalah. Seungkak dada ku, nyan pat keuruwah teupeunggo. Oh, masa ka glah lé. Hoi, tengok, tengok, hana ka tengok, hana urusan. Ha, haba ilôn mi nyan hana kulakèe ada ijok lé ureueng. Bukon ju ilèe. Ha, nyang tujuan kan takritik po nyoe, takritik po jih. Tanyoe dah ureueng trép meuninggai tanyoe, hana trép lé. Ha, yang jelas akan ada generasi baru yang akan menggantikan kita. Aceh nyoe hôi mé tergantung penciptaan tanyoe. Ha, nyoe tatijak ilèe bacut-bacut teupeu, ilôn cukup rayeuk misi ilôn. Meunyoe pakat peugah Aceh syariat Islam, nyan hana payah peugah lé. Nyang hireuen geutanyoe kenapa tidak jalan? Karena cara menjalankan tidak sesuai dengan harapan. Ureueng hana beuet kiban tapeukat lé. Tajak peugah syariat bak ureueng hana teuho kiblat. Mungkin. Hana mungkin, hana mungkin. Tapakat seumayang awak sang kiblat. Hai ka haji. Jadi tapeubuet lé awaknyan, awaknyan payah peubuet, awaknyan payah peusikula, bansa Aceh nyoe bansa mulia. Man barô berjalan seudeukah siuroe sibuleuen 10 ribèe sapo. Nyoe sama dengan kan payah diinstruksi lé pemimpin. Berarti gubernur Aceh payah jok instruksi, sabab han sép péng negara. Payah cok infak bak masyarakat. Dan nyang geuyue lam agama. Lam Quran geuyue, geuyue meuseudeukah ureueng. Beuna ureueng keulola seudeukah nyan, infak nyan, meuhan kon meuhan aku peubaitul mal. Ha, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," perintah Allah, jai ayat. Jai ayat nyang mata nyan. Baru berjalan nyang keu gubernur geubri instruksi kepada seluruh keuchik nyang na dalam nanggroe Aceh Darussalam, tolong kumpulkan, ajak masyarakat, para simpatisan, paling kurang satu orang 10.000 perak dalam sebulan. Keuchik nyang han geutem peusapat seudeukah nyang siat, berarti cabut tempel. Droen gagal jeuet keu keuchik. Jangan droe lé. Baru berjalan program lagèe kupeugah nyoe, meunyoe memang pimpinan nyang peujalan baru berjalan, lôn payah kuék gubernur nyoe. Nyan lagèe nyang kupeugah, lé ka ipeugah, habéh ka pungo lom. Nah, nyan hai guru, ka rencana geunak atô nanggroe, ka geunak ék gubernur, ka pulan, ka pulen, ka politik, ka meunoe. Gara-gara politik uroe nyoe salah, sehingga mirah babah dum aneuk yatim ngon gampông. Salah mengambil kebijakan. Yatim, fakir, miskin tanggung jawab negara. Itu undang-undang. Sebelum undang-undang Indonesia itu ada, Allah telah duluan mengatakan dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu." Jadi, meunoe, bèk peusalah ureueng bak keudè kupi. Kalau berani, duduk. Ya kan? Keupeue teumeunak bak api? Hana selesai. Ideungoe lé aneuk mieng buet jam dah. Tidak setuju, tolong seminarkan. Lapangan mana? Mé referensi masing-masing. Tahôi pakar. Tahôi pakar abu-abu nyang dari pesantren, tahôi pakar-pakar ekonomi nyang na i luar negeri nyang ureuëng geutanyoe. Mandum tahôi tayue woe siat. Neuwoe nanggroe siat nyang teungoh tapeuteupat masalah aneuk miet nyan. Ha. Duek treuk, ci peugah, bukan berdebat. Kita mencari solusi yang tepat. Hai masyarakat, secara ekonomi syariat pakriban, secara pengalaman pandangan Islam bagi, kita nyang tacok pandangan droe teuh. Kalau orang Islam tidak sanggup mengakui ataupun tidak mau menjalani apa yang ada dalam Islam sebagai misi kehidupan, berarti kamu sudah bermimpi untuk mencari ketenangan dalam bayangan akhirat. Nyoe karena akhirat nyoe mantong dalam bayang-bayang, tapi itu akan dipastikan. Ha, jadi man inoe ureuëng nyang meunoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam alergi dengan aturan Islam, sebenarnya yang kamu perjuangkan itu apa? Ureuëng Islam uroe nyoe ka merasa risih dengan Islam. Kok bisa? Ya ke? Ipike lé awak peugah-peugah politik nyan hana lam agama, hana lam Quran. Jih memang. Nyang peugah ulama hana jeuet lam politik, sana ho geutanyoe beurajih. Sana ho geutanyoe ka meuté, pura meuhat teujoe meuté i kampung. Bak thoi titi. Nyoe ilong hana kukheun guru. Rasulullah pencipta politik sehat. Yang salah politik tidak sehat. Artinya politik yang menginjak-injak agama. Nyoe uroe nyoe, meunyoe geupeugah na ureuëng kheun nyan teungku-teungku meunyoe politik nyan berarti gaya-gaya akan jeuet keu pancuri. Berarti ureuëng-ureuëng nyang kana-kana pancuri mandum. Meunyoe ideungoe lé awak nyang kana-kana ureuëng buah. Kok seuusan? Cuba contoh ni. Ha? Ha. Nampak cuba contoh. Dulu dengan Aceh ni dia buat tu. Cuba contoh ni. Nyoe glah, nyoe kupi nyoe itam. Hawa tanyoe ie kupi nyoe beuputéh. Ék mungken, meunyoe tajak balek ie kupi ngon tarajah beuputéh, abéh keumulian han putéh. Ha, nyan kon. Barô putéh ie meutuwah nyoe meunoe. Nyoe maken taplè laju-laju. Ha, hana payah boh glah. Putih. Hana payah boh glah. Glah nyoe pura-pura donya. Itam ie kupi bunoe, asoe donya nyang geupeugét lé Allah. Lam donya nyoe na iblih, na nafsu, donya simeumasalah, na manusia nyang hana mengarahkan, yang tidak terarah kepada agama. Nyan kupi itam. Contoh. Uroe nyoe tanyoe taneuk peuputéh donya nyoe. Kiban cara tapeuputéh donya? Isilah air putih. Tidak perlu engkau membuang gelas. Hana peureulée tanyoe tek reuloh donya, kiban reuloh ku donya ma deh. Nyoe kan bumoe Allah Taala, ke? Ha, donya, donya Allah Taala. Iblih nafsu habéh meunyoe dalam kiamat. Kalau kita ingin menjadikan yang hitam ini jadi putih, siapa lebih dominan? Kalau dominan putih, maka hitam ini akan kalah. Man meunyoe teukeudi saboh contoh treuk. Nyoe, nyoe binoe. Nyoe du bahai that. Ie putéh cit, mandum na. Mai cupu buat tanda warna. Nyang peureuséh ureuëng toh iek lam ujeuen raya. Ha, tak toh iek lam krueng tanyoe. Hana mungken nyan cuma ie krueng. Ha. Ie krueng, ibeudôh dari gunong ijak keudeh u laôt. Nyan bak babah kuala lagang ie. Watée iék ie patheueng lam krueng, ie krueng tabeue ka? Nyan ie jih ie tawar. Watée itamong ie patheueng jatah patheueng, ie krueng masen. Pakon? Air laut sudah dominan. Meunan cit dalam donya nyoe, siapa lebih banyak? Banyak kebaikan, banyak warna putih ataupun banyak warna hitam. Bék tasalahkan kegelapan, nyan ciptaan. Dan jangan terlalu mengandalkan yang bahwa hanya ini yang ada sumber keputihannya. Hana. Itam ngon putéh saban, warna nyoe sama. Dan nyang geuatô bak geutanyoe bék meubalot-balot itam ngon putéh. Lam Quran geukheun, "Wala talbisul haqqa bil batil." Jangan engkau campur adukkan. Nah, jadi nyoe uroe nyoe, tanyoe ureuëng droen nyang muda-muda, kita jangan kecewa dengan masalah politik. Meunyoe ureuëng Islam han geutem politik, bék salah, bék tapeusalah kafé di perang Islam. Ya kan? Nyoe ada peugah. Kafé padé, kafé pulan, kafé pulen, ka meunoe, ka meudeh, munafék meunoe, munafék meudeh. Kalau agama tidak sanggup memutarbalikkan fakta politik, maka jangan salahkan politik menghancurkan agama. Ini kejadian yang tak tahu itu. Ha. Ha. Nyan tu nyoe dah, nyoe dah peugah nyoe teuka peubuet ju. Apabila peureulèe ka kok. Ha. Live angkat. Ha, meunyoe live, ha, ya, ka rabon dia. Ha, dakwa, kalau mampu, kalau tak berangkat dah. Ha, jadi, nyoe uroe nyoe lé geutanyoe. Tanyoe kalangan-kalangan muda nyoe. Kejadian beberapa tahun yang lalu. Tahun yang lalu, Covid. Itu konferensi tingkat tinggi. Kita semua mengakui. Tanyoe taakui nyang buat ini permainan. Kekuatan politik itu, politik yang berada dalam dunia, mereka membuktikan bisa tidak mereka menghentikan apa yang diagungkan oleh orang yang bukan mereka. Bisa tutup Ka'bah, bisa tutup Madinah. Hebat. Tanyoe ureueng Islam kalau tatup Vatikan. Ya kan? Hai noe gampông nyoe, seumeujid lôn. Pane corona mai. Nyang hana jareueng seumayang di seumeujid. Seumeujid-seumeujid binéh jalan. Yue peujareueng, seumeujid nyoe, nyoe peujareueng peugah lagèe nyoe. Lawan. Dia peugah bahwa nyoe dia pakai masker. Hana masker di dayah, nyang bèk nyoe peugah jahat. Ayo peugah. Yue duek, jaga jarak di balè. Nampak ku peugah, nyoe tapeuduek simeter sidroe leubeh lagak. Nyan hana mayang lé di balè. Nyan teutap ureueng ayo. Ka deuh meudawa, meurumpah-rumpah kan saya. Meunyo ka simeter sapo, ka hana meudawa lé. Tapi nyang jeuet keu masalah, bang. Nyoe meunyo teukeudi kupeuduek sidroe simeter, han sép balè. Nyang ladôm payah duek miyueb. Jeuet kupeujareueng simeter sidroe, na tamah balè meurabot tu. Ka keuhom lah dia kiban nyoe. Jadi kon tu. Kon ilèe. Nyoe kejadian beurapa até berita yang diarahkan, kecilkan suara azan. Ini politik. Nyoe sama dengan nyoe bicara nyoe. Keu masalah ureueng droen hana neujak beuet neuduek lam dayah, hana kuyue pih lôn. Dah hana geuyue mandum pih jak u dayah. Nyang ladôm geuyue muprang dengan cara masing-masing. Yang penting, kerjakan olehmu, fa iza faragta fansab, wa ila rabbika farghab. Nyan perintah Quran. Kalau kamu sudah selesai dalam satu kegiatan, maka berdiri, tarik nafas kembali, kerjakan lagi. Yang penting, apapun pekerjaanmu, jangan sampai menjauhkan kamu dari Allah. Wa ila rabbika farghab. Apapun pekerjaanmu, kalau kamu yakin dengan pekerjaan itu bisa mendekatkan diri dengan Allah, silahkan jalan. Tapi meunyoe teukeudi ikheun lé até teuh, meunyoe nyoe kupeubuet, berarti ka teumeureuka ngon Allah Taala. Atre. Keputusan bak droe. Tetapi meunyoe ureueng kalau na keputusan, kan payah beuna ureueng jaga. Yang menjaga ini siapa? Inilah undang-undang. Nyoe ata lôn peugah, nyoe ata meja, nyoe ata peugah. Awak khek-khek paleng lah ni deungoe ata. Kebijakan negara ada pada mereka. Kalau orang yang di sana tidak paham dengan agama, tentu saja mereka akan melakukan apa yang ada dalam pikiran mereka. Tak salah. Nah, jadi ureueng droeneuh nyang mantong muda-muda, lôn kupeugah droe ku mantong muda sih. Hana tuha ku lôn. Tanyoe hana alergi dengan bak politik. Nyan neuduek tanyoe ureueng Islam, apalagi tinggai dengan suasana ureueng nyoe, wajib haram tuah politik. Kalau kita orang-orang muda sekarang alergi dengan masalah perpolitikan, berarti kita sudah siap menonton kehancuran agama. Noh, aku mengeling ngon ureueng droeneuh. Nyan kok kujak sidroe ku. Teuma politik pakriban. Tanyoe na politik droe teuh. Sedekah nyang wa anfiqu ala ma razaqnakum, perintah Allah. Yang memberi perintah untuk masyarakat siapa? Pemimpin lah. Meunyoe na ureueng peujalan program nyoe, boh ka biaya nyoe, péng 10 ribèe nyoe, ho tamé kam sapa? Meunyoe sibuleuen 60 miliar, berarti sithon, na 700 miliar, ho tamé péng nyan. Tapeugöt dayah, saboh kabupaten, saboh dengan uang 100 miliar. Ubena aneuk yatim fakir miskin nyang na di Aceh, bèk lé muwét-wét ngon boh. Bèk amé ureueng mudi unduk. 100 miliar lé rayah kah? Di Aceh rayeuk, ha? Karena Aceh nyan jai that ureueng. Tatamah. Berarti dua boh kabupaten laén, 200 miliar jok Aceh Rayeuk. Pane péng, ngon péng 10 ribèe nyoe. Nyang bèk peugah nyan omong kosong, nèk tanyoe ka lheueh geubloe kapai. Ngon péng, ngon breueh saboh reugam, deuh prang Jepang breueh. Ini solusi yang ditawarkan dalam agama. Tanyoe tapeugah nyan hana cocok, berarti kita sendiri yang melawan pendirian agama. Salah lah tanyoe, durhaka. Ya ureueng droen lagèe cara droen. Droen deungon seuni droen, di awak nyoe ngon cara droen. Mandum tanyoe ka na kawan. Kadang-kadang kan, kita teukeudi nyoe, nyoe mak cakap nyoe pura-pura kan lôn. Tayong ngon luar, peugah, ha, siapa yang mau peugah? Kubu, siapa yang mau peugah? Oma ni tengah hana péng. Tapi meunyoe teungku bunyi lagèe, ha, siapa yang mau peugah? Nyoe hana, iban bicara. Boleh péng saya minta. Maka, droen hana alang. Droen ya alang ngon guru ni. Artinya geutanyoe na pawang meuteumé. Nyoe meunyoe lôn lakèe bak ureueng droen péng 50 ribèe sapo. Nggeng-nggeng, nyan geuba, biar keu bang jeulaih. Tapi meunyoe awak nyoe lakèe, nyan hana kabiah kubu. Nah, nyoe kan, artinya kana watèe lagèe nyan. Boleh peugah lagèe nyoe lah, biar. Bèk mungkeu man tanggong dah ruga, kan? Tanggong dah, ka beres nyang urusan lôn ju. Artinya, tanyoe kan, na pawang droe maséng-maséng. Ya. Ureueng nyang geutem ngon lôn, ngon lôn. Nyang geutem ngon lôn, ada barang kaman nyang geutem ni. Ya. Hana gadoh kalau buat. Nah, jadi nyoe tadi peujak betul-betul. Nyoe peusapa awak nyoe harus ada pengajian politik. Bèk alergi. Nyang peugah-peugah teungku ka huköm politik, nyang teungku ka munafék, teungku pulan, teungku pulen, nyang geubeudôh teungku ka giam politik. Pajan geuseumeubeuet lah, atau geuseumeubeuet keu pihak saja. Keuneuk teungku tu kata bèk salah, ya, aku pedih lé lôn, ya, aku lawan. Ya, aku lawan. Hai, beutôi lé. Kampung Ruwet-ruwet karap meuninggai teuh. Ilong, bèk brat-brat that jajah, kali tak iem rukon. Nyoe boh ka. Nyoe tameuduek-duek nyoe ka hana kitab. Nyang tapeugah nyoe, nyoe bukon. Nyoe ngon kan tadimang-dimang. Nyang penting pemilu ni ikot. Bèk na uroe pemilu. Kok ijuk itu biar awak jalan kakap. Ya. Depan jalan kakap. Kalau ke jiwa. Itu biar awak jalan kakap ni kuplueng tong-tong ya. Sebab awaknya itu pemilu ni. Keureutah suara ipri, karena ureueng pungo pri ikira sah. Suara buka ikira. Iban, Bang?